ja tutaj? W tej dziurze? Zwariowałaś. Dla mnie świat jest za mały. Może jeszcze każesz mi się ożenić? Chociażby, czy to coś złego ktoś, kto kocha, czy nigdy nie tęsknisz, Harry, za kimś, kto czeka, za kimś, kto troszczy się o ciebie? Dziecko, więcej mam dziewczyn niż pies zębów. Kochają. Każda kocha, jakże? I czekają, nie wierzysz? Wierzę, ja o czym innym. Niby, że nie spotkałem tej jednej, tej najlepszej. Być może i nie spotkam. Ja was kocham zbiorowo, wszystkie. Ja nie przebieram. Jeszcze, jak mogłaś, Jessie? Niech pan idzie do domu. Niech pan teraz nic nie mówi, na miłość boską. Potem, później. Wszystko powiem Karemu, zobaczysz. Wraca jutro, on cię nie zechce, Jessie. Nie dam mu ożenić się z taką... Pfu! A więc jednak, no proszę, nie wiedziałem, do diabła. Za dużo szczęścia naraz. Stary ojciec i żona, meble, garnki, ogródek. Aż mi się serce ściska. Wiesz co, Jessie, z początku nie doceniałem ciebie. Głupia to ty nie jesteś. Nawet mi się podobasz. Czekaj, mam myśl. Posłuchaj, ożenię się z tobą, Jessie, na jedną noc. Rozumiesz? Jutro powiem staremu stary. To moja żona, dbaj o nią. Wszystko dla niej. No co, zgoda? Harry, nie, jak można? Chodź, bo zaraz się potknę. Nie opieraj się, głupia. Ciało mówi za siebie. Dźwięczysz, Jessie, jak skrzypce. Tylko się ciebie dotknąć. Zostaw, Harry. O Boże, Harry, nie trzeba. Nie wstydź się. Chodź, to nic strasznego. Jessie, nic nie mów. Nie wolno nic mówić, nie trzeba. Jutro, kiedy Harry wróci, zobaczysz.
Ha, ha, ha.